Pathian thu thiang hlim ilo ngai thlang luka bungsom pani tin ka shila che u mi te ma a mi tana piang pathian vantir ko te ma a mishing fapa in atan ve ang nima sela mi te ma a mi phachu pathian vantir ko te ma a phat ani ve ang mishing fapa soisel piang te chu an soisel na chu ngai dam sak ani ang tharau thiang hlim meu soichia ero chu a soichia na chu ngai dam sak ani lawang tin in khom na inami te lalte ho tu te ma a an shwai huna che uchuan engtin nge engthu in nge ka chanang engthu nge ka soyang ti in lungkham suang cheu chuti hun taka chuan enge in soi tur rem tharau thiang hlimin ashilang cheu ati a mi pui zinga tu in emo Isua hne na zirtir tu ka u hne na romi semve turin shilro ati a nima sela ani chuan hne na mishing nangni chunga tu in nge rorel tu ale sum sem tu a misiam ati a tinan hne na fim khur ula on reng reng laka chuan in veng ro sum nga hi mishing dam chan ani love ati a anne na te khin thu asoya mi hosa tu emo alawa alok ema ti chuana in ngai to a engtin nge kati ang o ka bole bal da khom na ka nei si lawa ati a heti hian kati te ang ka bu in te ka chia tanga a ai lianin ka sa anga chuta chuan ka bu le ka sum zong zong ka da khomang ka tharau hne na tharau kumtam tak chunga tan sum tam tak ikol hi cholla ein barla lim takin omro kati ang ati a nima sila pathianin a hne na mi a zat ina hian I tharau an lak sak don che ani I thil de chhuati kha tu ta nge ni ta ang le ati a mani ta na sum khola pathian lamanga si lo chu chuti chu ani thin ati a tin azirtir te hne na chu wangin ka shila che u enge ka eyang o ti in nun na thule enge ka sirin ka fenang o ti in tak sa thu lungkham su e tur ain nun na athupui zo kani silfen ai po in taksa athupui zo kani chau ak te hi ngai to ro bu an tu heklo an a theklo zemte bu in te po an nei lo nima sila pathianin achom si a nangni chu sawati ai chuan in hluzok zia mei chu nangni zinga lungkhama wangin tu in nge mani dunglam tongkhata chi sang chuang the hemi te ma ti theilo cheu a tinge thil dang in lungkham thin tuk tin par thanjia hi ngai to ro na an thoklo la po an kai heklo nima sila ka shila che u solomon meu po aro puina zong zonga in thuam khan heng tuk tin par pakhat luk po hian cheina omlo chuti chuan ramnim voin anganung atuka thuka to le me turma pathianin chutik kova chei chuan o nangni rin tlem te u chumi ai chuan silfen avat pedon cheu em tin in e turte in turte zong su tuilai rap angin ompo om su khovela nam tinin chungthil zong chu an zong thin ani chung chu in mamoti in pa in ashasi a amaram zong zok ro ti chuan chungthil po chu apek bel cha don che unia pol tlem te u lau su rampek che u hi in palom zong takani in ne piang shal ula mire thei te ne na piro wana rugru kallo na a surul e chiat lo na a chuan tang ka iplui theilo te sumral theilo te in siam ro
in ro om na apia nga in ril rupo om don si a. Puan ving rengin in konvar po al rengin om ula. Mi in an pu loi cho e alo ho huna kongkhar aron kik vele lo hun thengal tura an lo ngak ring ang hian om ro an pu alo kal huna boy lo ngak ring amu ate chu an inga tholang ti tak mevin ka shila che u ani chuan apuan aron venganga an ma ni chu kili na thutti ranga an rong aron bolang zan lai emo tho hun emo alo kala chutianga aron mu chuan chu boy te chu an inga tholang ama ero chu hei hi shiro u ruk ru alo kal hun tur in nei tu in sha sela avenga nga a in are po tir lawang nangni po in ring ringin om ro u in rin lo huna mishing fapa alo kal don si a ati a lali swa thumin zirtir ropui tak kan char tak te lalpan kan za tan malmin som sak ro se amen olalpa kan pathian min in kol chinawang in lom thu kan shil che a kan lu le chua kan inkim me min ompui chin ti kan sha a kan thla amuangin kan lom em ani tun huna hian thu oi na awanga I tharau thiang hlim shwai na kan zom ani chuan kan buai mang an te a to lawanga tunwai ro taka kan nun chuan fin na te sha thiam na te ngai to thiam na te chak na te sha zaw na te min pe don ani ti kan sha nang lo ro pui berang che kalalpa Isua Krista mingin kan dile amen.